Гьаб заман буго кӀварав бусурманчияс жиндирго исламалъул берцинлъи бихьизабизе ккараб. Кинила абунани, гьале цо чанго анкьалъ цеве, гьагъаба цо Генуса гъоркье рещтӀараб бакӀалда буго цо пост. Гьани АхӀуго хӀехунги сверулеб, гъоре, цинги Хьаргабихун гъорехун унебгиха. Гьанчи гьаниб ГӀахьвахъ мажлисалдаги рукӀун, инав вукӀана гъоваса гъоркье дунха. Щвана гъове, чӀезабуна нижер машин. Машин чӀезабураб мехалъ гъов чи вачӀана аскӀов. Капитан Магдиев, здрасте, илеги абун. Гьанже Магдиевиле абураб мехалъ цо настроение дирги бахъана. Цинги дица абулев, раз Магдиев, почему здрасте, почему не салам алейкум или абулев дица асдаха. Гьанже Магдиевги мехалъ цо татарав вукӀин гьечӀищха, цо исламияб фамилияги бугев чи вугев мехалъ салам щай кьолареб. Гьас абулев вуго, знаешь, ила, была неприятная история. Цо лъикӀа гьечӀо жо ккун букӀанила. Жив гъоркьисалаги гьабго посталда вукӀанила гьанив. Дагъистанги рагӀун, Дагъистаналъул динги рагӀун, жинца цо машин чӀезабураб мехалъ аскӀовеги ун жинца абунила: «Ассаламу гӀалайкум». Гъов чияс жинда абунила: «Салам алейкум говорить, ты мне друг, что ли? Мун жиндир гьудулищ вугев дие салам кьезе кканани? Представляйся как положено». Гьагъаб жо абунила жинда гьес. Гьелдаса нахъе кӀолей гьечӀила жинда гьанчи салам алейкум абизе. Гьанчи гьагъав чиха, щив чийила гъосда абилеб гьанчи, гьагъав пуланав цо махлукъат. Гьанчи гьагъав чияс тӀубан Дагъистаналъул къимат, гьагъав чиясда цебе гӀодогӀанлъуна хайс. ГьабичӀищха? Нилъеца абулищ гьеб жо? Абуларогури. Нилъеда гьоркьоса цо пуланав чияс гьаби сабаблъун, гьанчи бачӀу-бачӀунеб машинаялда унев чиясе «здрасте» или абизе хъен гъос. Щиб пикру букӀине гъов чиясул тӀадвуссараб махалъ? Гьанчи гьагъав чиясе чан къокьун батананиги, гьагъав жо бицинарищ? Дица абуна гъосда: «Дорогой друг, он, наверное, во время родов тазик ударился, чуть-чуть, бывает, неопытные врачи, хутӀа-хутӀарал гьединал гурин, дуца кколеб къайда салам кье, дуца нижее салам кье».